Komandante Polísia Nasionál Timor-Leste, PNTL, Munisípiu Dili, Superintendente Xefe Henrique da Costa, rejeita akuzasaun kona-ba nia membru apoia joven sira tuda malu iha Fatuhada, Dili. Komandante Polísia Munisípiu Dili, Superintendente Xefe Henrique da Costa hato'o ida-ne'e ba jornalista sira hafuan entrevista iha Komandu Munisípiu Caicoli, Dili, kinta-feira, loron 3 fulan Fevereiru tinan 2022. Durante loron tolu ne'e, mosu filmajen ida ne'ebé virál iha média sosiál Facebook, membru PNTL ida ne'ebé kaer hela arma iha portaun Pertamina iha Fatuhada, Dili, ne'ebé públiku deskonfia membru polísia ne'e fó apoiu ba joven sira tuda malu iha loron 1 fulan Fevereiru tinan ne'e. Konfrontu entre joven mosu derrepente tersa-feira liubá, bainhira joven sira akompaña mate-isin husi Hospital Nasionál Guido Valadares, fila ba hela fatin iha área Maslidun, Tasitolu, Dili. Joven lakon nia vida iha Maslidun, Tasitolu, Dili, tanba deskonfia ó husi membru grupu arte rituais. Superintendente Xefe Henrique da Costa husu ba públiku ne'ebé la satisfás atu hato'o keixa kona-ba autór iha filmajen ne'e, hodi loke prosesu investigasaun loloos. Ha'u rejeita tanba la iha prosesu ida. Seidauk iha prosesu. Seidauk iha prosesu. Bele iha keixa mós liuhusi prosesu. Se la iha prosesu ne'e, halo sá mak ita bele deside katak ita-nia ema ne'e sala. Sira prosesu perlu hatene katak dehan ne'e ema ne'e halo duni hanesan ne'e ka lae. Ita sira uza be média sosiál ne'e, ita mak hakarak halo pániku ba ita-nia komunidade sira. Ita hakarak atu fahe ka hatutan fila fali imajen hirak ne'ebé mak akontese tiha iha tinan 10, tinan 20 ba kotuk, tinan ida, tinan rua ba kotuk, hakarak halo moris fila fali, halo pániku fila fali ba ita-nia komunidade sira. Tanba ne'e mak ha'u apela ba iha, ba ema hotu, bainhira atu fahe mensajen ruma ba iha públiku karik, tenke haree didi'ak lai. Será que mensajen ka ou vídeo ka foto hirak ne'e ne'e, foun ka, antigu ka, loos ka, lae. Tenke haree lai ninia kredivel ne'e, ninia sumber husi ne'ebé, iha ema ruma responsabiliza ba ne'e ka lae. Husu mós ba komunidade sira atu fahe informasaun loloos liuhusi média sosiál, hodi ajuda autoridade kria seguransa iha komunidade nia leet. Reportajen Dirce da Cruz, Adaza Vieira, Televizaun Timor Post.